anhte shaning nnan kaw na shaning tung du hkra, shaning nnan a chyeju hpe hkam la lu na matu, shaning nnan na masha nnan ni anhte rai nga ai. Dai ni shaning gaw nnan rai sai, masha naw dingsa nga yang, n rai ai. Shaning nnan hte rau, masha ma hpa rai na, nnan rai ra ai, ngu na hpe, ngu lu hku re, shaning nnan, shaning nnan na masha nnan ni tai na matu, dai ni anhte hpe hkyak ai hku re. Shaning ni gaw lai she lai mat wa ai. Shakawn Kungdawn sara wa tsun ai, shaning gaw lai, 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 lai mat wa ai. Masha gaw, sha asak gaw 70 re na, 80 ja re na, 80 da, 80 nga jang, hkawm lachyum hkru ai nga tsun ai. Shakawn Kungdawn sara wa. Dai ni anhte shaning langai mi lai mat wa jang, anhte mung asak laning mi hau rai na, kaba mat wa ai lam hpe anhte mu lu hku re. Dai rai yang, htaw shaning anhte a hkumhkrang asak, gumgai ting la mat wa, shaning nnan naw magang gumgai ting la mat wa magang re ai lam hpe anhte mungkan a shingran maka tara hpe mu lu hku re. Rai timung, Yesu Hkristu mungga hta tsun ai gaw, anhte a asak hkrung lam ni, dai ni anhte a hkum sai ashan ni dingla mat wa, gumgai mat wa timung, anhte a asak hkrung lam ni gaw galoi mung nnan sha rai na, rai ra ai. Karai Kasang hte lu hku. Anhte a hkumhkrang ni gaw lani hte ni lai wa na, lai wa na re da, Karai Kasang ga nga ai majaw, si na re, nga ni si na re da. Rai timung, nang naw nga nga aten hte, na asak hkrung lam gaw galoi mung nnan sha rai na, rai ra ai. Galoi mung New Year, galoi mung nnan sing rai ra ai. Shaloi she nnan sing sing asak hkrung lam ndai, ndai hten chye ai, anhte shinggyim hkumhkrang hten mat ai shaloi n hten chye ai, n hten chye ai wenyi hkumhkrang kaw wa dagraw na asak hkrung lam gaw san seng chye pra ai asak hkrung lam. Asak hkrung lam. Dai majaw, nanhte anhte ni lani hte ni nai, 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 hpawng wa ma ai. Ndai hpe n wa shi yang na, nang mungkan ga ntsa nga kau da ai, ndai asak hkrung lam dai, san seng chye pra ai asak hkrung lam dai ahtau, Karai Kasang woi la na, wenyi hkumhkrang kaw ra. Dai ni nanhte aten re, anhte aten re. Dai zawn re na nga na, dai ni anhte aten re. Nang hpe Karai Kasang jaw da ndai aten re. Nang shachyoi shapra na mung ndai aten re sai. Nang hpe hkye la na aten mung hpa rai da, ndai re, ngu na tsun mayu hku re. Dai majaw gaw, dai ni, anhte shaning nnan hta e masha nnan byin wa ga, ngu tsun mayu hku re. Shaning gaw nnan na bai dingsa mat, masha mung hkying mi ga nnan na na dingsa mat, ngai hku n re sha. Shaning nnan hta aprat ningnan, hpa baw aprat ta, anhte asak hkrung lam aprat nloi mung, nnan hte sa wa ra na matu, dai ni anhte tinang a myit hpe shachyun let sa wa ra nga ai, ngu lam hpe mu lu hku re. Dai yang New Year ngu ai lachyum hpe, dai ni tsun dan mayu, New Year, NEWYEAR, New Year ngu ai lachyum hte, dai ni ga tsaw mat wa nga re, ngu lam hpe mu lu hku re. Masha nnan gaw ndai New Year lachyum gun ra, masha nnan tai mayu ni gaw ndai New Year lachyum hpe gun nan, gun yang she asak hkrung lam nnan hte anhte sa lu na re, ngu lam hpe mu lu ai. Dai rai yang, N ngu ai New Year ngu ai, New Man, New Year ngu ai, gara hku na mai byin ai i? Dai ni shaning nnan na lachyum mungga hta tsun da ai gaw, nang gaw, i, tsun da sai, shaning nnan na gabaw hpe anhte da dai lu shaloi e, bai Yehowa gaw Mawshe hpe ga tsun na, nang gaw, hkrang ga dan na, i, bai Yehowa gaw Mawshe hte ga shawn nna, shata langai ngu na hta nnan shani e, dai shawa sumsing nta hpe nang shalawt na rai nga ai. Tsun mayu ga, shaning nnan hta Karai Kasang a na sum hpe gap ra ai. Mawshe hpe tsun ai, shaning nnan hta, shaning a shata langai hta, nhtoi langai a shani nang Karai Kasang a na sum gap ra ai. Dai hte maren, htaw, Shawlumon hkawhkam, Karai Kasang a nawku htingnu gaw Karai Kasang shanu ai. AD 70 ning hta dai nawku htingnu de hten mat sai. Karai Kasang gaw masha lata hte n galaw ai nawku htingnu kaw nga na. Dai ni shaning nnan nhtoi hta, masha nnan tai na ni gaw Karai Kasang shanu na hpa baw hpe gap ra ta? Nawku htingnu hpe gap ra. Dai rai yang, tsawra hpunau ni e, dai ni New Year hta nang shaning nnan hta e, Karai Kasang shanu na myit masin nta hpe nang lu gap da sai. Myit masin htingnu hpe nang lu gap da sai. N na, New Year ngu ai N na lachyum hpe tsun ai. Dai majaw, 1 Korinhtu daw kaba 3 daw kaji 19 hta, nanhte gaw Karai Kasang a nawku htingnu ni rai nga nna, Karai Kasang a Wenyi gaw nanhte hta e rawng nga malit dai hpe nanhte n chye nga myit ni? Ya dai ni nanhte, anhte gaw kadai shanu ai nawku htingnu ni ta? Karai Kasang shanu ai nawku htingnu ni re ta? Rai yang, nang gaw Karai Kasang i gaw shanu nga ni? New Year na new man rai nga kun? Kaja wa sha nang nawku htingnu gap da sai, Karai Kasang shanu ai, Karai Kasang nang kaw na nang ai, ndai wa ngai shanu na da, nawku htingnu re da nanhte. Rai yang nang kaw Karai Kasang i rawng ai rai. Dai ni anhte bai myit yu ga. Mawshe hpe tsun ai e, nang shaning ni shata langai, langai a nhtoi langai hta nang Karai Kasang a sum gap ra ai. Dai hte maren shi sanit hta Mawshe gaw sum hpe gap ai, langai a sum. Dai hte maren dai ni anhte mung, masha nnan tai na majaw, gade sum hpe gap ra ai ta? Karai Kasang a sum, Karai Kasang nga na nawku htingnu, nang rai nga ai ngu hpe galoi mung rai ai. Dai hku n dum ai wa gaw, galoi ma nnan tai na, lam n ga, labu hpun hpawng gade tsawm tim, gumhpraw gade lu tim, gade ni, ya du ya hkan, gu hkyuk tamada gyit tim, masha nnan n ga. Masha gaw kawng kye chye ai. Masha gaw lu su jang grai kawng kye chye. Gumhpraw lu ni chyam grau na kawng kye chye. Galoi n chye si mat na zawn zawn rai na kawng kye chye. Grai grai lu ai ni, manung kana lu ai ni, kawng kye chye. Mungkan ga ntsa ni gumhpraw dinghpa mung lu na zawn rai na, shadu te mung shi a asak hpe shi n mari lu ai ngu hpe chye. Dai ni anhte gaw anhte asak hpe anhte n mari lu ai majaw, Karai Kasang ban da asak hpe majaw, Karai Kasang hpe nhtang ap ra n dum yang, dai wa masha nnan, masha nnan rai jang gaw, kaja wa sha Karai Kasang nang kaw nga na, na asak wenyi hpe shi bau na, na asak hkrunlam hpe shi bau na, na hkumhkrang hpe shi bau na, ngu na hpe, dai ni anhte mu lu hku re. Dai majaw, dai ni na, anhte a New Year hta, anhte a shaning nnan hta, kaja wa nang masha nnan rai sai. Kaja wa na hkum kata, kaja wa nang hta e, Yesu Hkristu shanu na, Chyoi Pra Wenyi shatu shanu na, hkum i rai sai. Shaloi she ndai Karai Kasang e nye a asak hkrun lam ngai hpe masha nnan galaw ya lu wa re. Na nang gade mi nnan galaw timung, nnan n byin ai. Dai ni mungkan ga ntsa na hku madat yan yu yang hpa, tsawm tsawm dap dap hpun na, bu hpun palawng nnan hpun ai a majaw masha nnan n byin ai. Masha nnan galaw n byin ai. Yesu Hkristu Chyoi Pra Wenyi Karai Kasang nan nang kaw shanu yang, chyu sha, masha nnan hku rai na, ngu na hpe, dai ni anhte yu ga. Masha gaw kadai rai tim rai dum ai hte rai. Lami kaba wa jang kadai ma rai dum ai, ngai ma grai rai dum ai. Wa lam upade ya she rai, upade ya she, hkyai upade ya she galaw wa rai, u dik hkra rai dum ai, anya ni hte ga pyi n kam shaga. Dan re rai dum ai kaw na galai shai wa. Dai majaw, aw, kawm kye ting kaman hte rai nga. Dai gaw, Karai Kasang gaw ngai hpe mawdaw ga galaw na, na garep nra hkawng shachyaw na, tsi rung ntsa, pelet lat, n-ga gran, htaw yam lat, hpa dang di, hpa n lu galaw mat ai. Aw, ya ngai si na she rai sa ga i, pa tan ai ndai le, rai ma sai. Masha ngu gaw, dai ni anhte shada da ngu e, hpung kaw le, n kawng kye ga, nau n rai dum ga, manang wa mara hpe hau rai da, raw ya ga, manang wa mara hpe hau rai da, dat ya ga. Ngai gaw, manang wa mara naw mu nga dingsa gaw, dai wa hta Yesu n rawng ai. Yesu gaw mara dat ya wa re gaw, nang mara wa, manang wa hpe mara naw mu nga nga yang, dai wa Yesu n rawng ai. Sara tim, hpung-up sara rai tim, rai hte rai, dai hpung-up sara hta Yesu n nga. Majaw mi kawng kye she rai na re, Yesu n nga hpung-up ni hpe law rai lu ya. Yesu n nga ai tara hkaw sara ni hpe law. Hpa majaw ta, kawng kye. Dai hte rau Yesu n nga hpung masha ni hpa rai la? Mara ngu gaw dat ya jang malap kau na. I rai? Mara nga jang hpa rai la? Dat ya jang malap kau na. Anhte mara dat ya sai lau nga na, ndai wa, myi man me mu jang, ngai ladi hkri wa. Mara gaw raw ya sai le rai timung, dum taw nga. Ndai zawn e na, shaning nnan hta, Karai Kasang a nawku htingnu n byin ai ni gaw, dai hku rai na ni? Nambat lahkawng gaw, E re, eternal life. Yawhan laika daw kaba 3, daw kaji 16 kaw na 18 ram du hkra, anhte yawng chye ai. Ndai gaw popular in the world, ndai verse ndai gaw. Kaning rai nme law, Karai Kasang a masha hpe kamsham ai ni nlang hte gaw hta, hten bya ai n hkrum ai sha, htani htana asak hpe lu na mu ga nga, Karai Kasang gaw shi a kasha shingtai hpe jaw kau ai kaw du hkra, mungkan ga hpe tsawra wu ai. 18 hta kaning rai nga ai ta? Shi hpe kamsham ai wa gaw, tara dara ai, n hkrum na lu ai, n kamsham ai wa chyawm gaw, Karai Kasang a kasha shingtai a mying ningsang hpe n kam n sham ai majaw, ya e pyi tara dara ai hkrum nga ai. Dai ni New Year E, mi, N na lam na tsun sai. New Year and New Man na lam tsun sai. Ya gaw, E gaw eternal life. Htani htana asak nang kaw n nga ai, ngai kaw mung n nga ai, Yesu Hkristu. Dai ni masha nnan pyi nang pyi nang htani htana asak lu ra, nang Yesu hpe lu ra, Yesu hpe myit masin mahkra hte kam ra, dai makam sham ai wa, gumre makam sham re ta? Tengman ai makam sham re. Dai ni anhte Yesu Hkristu hpe kam ai nga wa ma na, ngai gaw Yesu hpe kam sai le, htani htana asak lu sai le, n sum sai le, nga nna, aw, amyu myu rai na bai, i a hkawm, se hkawm, je hkawm rai baw rai nga ai. Dai ni, ke tin tin nga pyi le, nga ke tin tin mashawng law bu nga na, mai hkawm taw ni rai nga ai. Nga law dai hpe chana na grau law ai gaw. Dai law ai dai mi chana de. Man maw de gaw nau n law mi chana de gaw law. Samung de ma dai ni nga. Hpaya da kaning ya, apyit nung yin let kayye kaja bu nga ai, laika hpe naw htup hpe naw rawng ai naw, shakrit na zawn nga. ကယ်တင်ခြင်း ဘယ်လောက် စိတ်ချထားသလဲဆိုတော့ ကျွန်တော် ဘုရားသားသမီးတွေ အပြစ်လုပ်လည်း ငရဲပါနဲ့ မကျတော့ဘူး။ Nanye gaw n chya ai, agrung nga ai, pan de hkran na re. Karai Kasang a masha ni gaw, mara galaw na majaw hpan da n re, dai hpe anhte chye. Nang gaw Yesu nga jang mara galoi na galaw mayu na n re, dai mung chyoi tsun ai ni re. Sumsing lamu mung du mayu, mara mung galaw mayu re gaw n nga ai. Chyum laika gaw tsun ma n tsun ai. Kasi mung n rai, kahtet mung n rai re n nga ai. Kasi yang kasi, kahtet yang kahtet u. Lum nai re, Karai Kasang hpat kaw na. Dai ni htani htana asak ngu ai Yesu hpe kam ai. Nang Yesu hpe kangka sadi saga ai, tisa shi baw lu ai. Yesu hpe kam ai ga, Yesu tsun ai ga, n madat ai nga, Yesu hpe nang tawn da sadi gaw, kaman dat ai. Dai ni anhte ndai ga shaka la na, Yesu hte gaw ga shaka la na, ya n re yang, na madu wa hpe hten wa re gaw, a gaw myit ta? Shawa num myit re. Dai ni shawa num myit re, Hkristan n byin na matu hpe hkyak ai. Dai ni nanhte, anhte ni, anhte kamsham ai Karai Kasang hpe kangka sadi saga hte kam na, tisa shi baw lu. Karai Kasang gaw da, kangka teng mai na lam hta mung da, wenyi hte mung shi hpe kam na. ဘုရားသခင်ကို ကိုးကွယ်သောသူတို့သည် ဉာဏ်ဝိညာဉ်နှင့်၎င်း၊ သစ္စာနှင့်၎င်း ကိုးကွယ်ရမည်ဟု မိန့်တော်မူ၏။ Tisa shi baw lu. Nang Karai Kasang hpe ga sadi taw na, nang Karai Kasang hpe ga sadi la na hkum de hte sha, ga sadi la na bai hten, Karai Kasang hte la na bai hten re gaw, hpa baw myit ta? Shawa num myit ta? Chyum laika gaw tsun ai, kasa Pawlu tsun. Dan re ni myit gaw shawa num, nang shawa num hte bung mat nga mu. Dai ni anhte, New Year hta ndai htani htana asak hpe n chye na ai, ga sadi hpe n hkam ai, ga sadi n dung ai ni gaw, gara hku htani htana asak du na n rai, sumsing mungdan du na. Dai ni anhte hpung tsun ai hte, nawku hpung ni yawng hkrau wa ga, ngu ai tsun ai, yawng htut du wa ga, rapture lawm lawm wa ga. Ndai dai ning kaw na, dai ning kaw na, New Year kaw na, anhte a hkum ni hpe shachyoi shapra sumsing lu na. Htani htana asak ngu sumsing ai ni kaw hte. Htaw sumsing mungdan gaw, mara lu ni kadai nga? Sumsing mungdan e mara lu ai ni nga nga, Roma nung a chyum laika na. Dai ni du ai chyum laika, hkyit hkai law lang ai sai. Sumsing mungdan gaw mara lu ni nga, mara lu ni a majaw sumsing mungdan re nga chyum laika, langai mi n rawng. Sumsing mungdan gaw chye pra ai. Shi zawn chye pra ai. Dai majaw, htani htana asak lu ai ngu gaw, Yesu Hkristu a marang e nang hpe shachyoi shapra ai, shahpyin shahpring ai. Yesu Hkristu wudang ntsa hta sai hkawm majaw na hkyi hpyit mara. Yesu Hkristu asi hkam ai majaw na hkritung mara. Yesu Hkristu hkrung rawt wa majaw na htani htana asak hpe jaw ai. Dai htani htana asak ngu gaw anhte hpe shachyoi shapra ai. Jawng kaw a yang, justification, sanctification, edification, glorification, fication mali share. Dai ni, dai lam hku na hkrak re n sa jang, hpa, hpa ma di? Asak wenyi hkye hkrang la lam lu ra ai, asak hkrun lam hkye hkrang la lu ra ai, shaloi hte hkumhkrang hkye hkrang la lam lu ra ai. အသက်ဝိညာဉ် ကယ်တင်ခြင်း၊ အသက်တာ ကယ်တင်ခြင်း၊ ခန္ဓာကိုယ် unit ကယ်တင်ခြင်း၊ ကယ်တင်ခြင်းသုံးမျိုးက ကယ်တင်ခြင်းတစ်ခုကို ပြောတာ။ မနေ့ ဒီနေ့ အချိန်မရှိ။ Dai ni anhte Yesu Hkristu hpe kam na, Yesu Hkristu asak wenyi hkye hkrang la lu sai law, Yesu Hkristu hpe ndai kaw tawn na, Yesu Hkristu hkang ai hku hkan na, asak hkrun lam hkye hkrang la lam rai lu ra ai. Asak wenyi, asak hkrun lam hkye hkrang la lu ai she, rapture da. Hkumhkrang hkye hkrang la, wenyi hkumhkrang dagraw la na, anhte hkrang rai na re. Dai ni tsawra hkungga ni e, dai ni anhte htani htana asak lu sai ni gaw, asak hkrun lam a hkye hkrang la lam lu ra ai. Nang Yesu Hkristu hpe kam ai hte, htani htana asak lu ai teng ai, htani htana asak lu ai ni zawn naw hkrai da, hkawm ra ai. Kalang ta, Yesu hpe kam na n si mat ai, si mat yang gaw hpa n ra na? Ya lu Yesu Hkristu kam na naw hkrung taw nga gaw, hkum sai shan ai naw hkrung taw nga na. Dai Yesu Hkristu hpe anhte kraw lawang kata kaw nga, mungga de sharin shagu sa na asak hkrung lam a hkye hkrang la lam hpe anhte mu lu. Shaloi she nang hpe hkumhkrang hkye hkrang la nna, htaw wenyi hkumhkrang dagraw na ai hkye hkrang la nna. Dai ni gun tsun ai jang, nang hku hpung kaw nga ai hpung masha ni e, tsawra ai ni e, dai ni htani htana asak ngu dai hpe tsun ai re, E a lam hpe re. Ya nambat masum gaw, W re, wisdom, wisdom of God. Ndai gaw, 1 Samuela, daw kaba 2, daw kaji 3 kaw, wisdom of God, English wa omniscience. Dai ni New Year mada da, New Year ga hpang W hpe mada da, wisdom of God. Karai Kasang a chye ningchyang hpe anhte lu ra ai. Karai Kasang a chye ningchyang lu ni she Karai Kasang mungdan shang lu ai. Wisdom of God. Shi nan gaw tsun dan ai, Yehowa chye ningchyang garai rai nga ai. Chye ningchyang ngu gaw, amyen hpe wa tap byin yu ra, aya, tap byin yu ra, nyan lu, ya ma, let bang lu yau ga. Dai ni anhte a Karai Kasang a tap byin yu ra, nyan hpe lu ai ni hte kaw tsun sing lu ga. Omniscience anhte lu ra. Chye ningchyang Karai Kasang, nang Yesu hpe lu nga yang, Yesu Hkristu a chye ningchyang nang lu wa rai ra ai. Shaloi she sumsing mungdan de anhte du. Dai ni New Year re ai majaw, ni anhte ai, lai mat wa, lai mat wa, lai mat wa nga gaw, lai mat wa gaw, di ga. Chyoi mi sha lai mat wa, shalai kau dat dat re na, galai mung galai shai re hku gaw, mungkan ga ntsa nga yang, lachyum hku sha, nang hpe Karai Kasang jaw da ahkye, dai ni ndai nan zawn re na galaw ra na wa, n galaw kau dat na nga jang, nang she myit malai lu na lu. Y hpe anhte madat dat yu shaloi gaw, New Year e, New ngut sai majaw, Y hpe anhte madat dat yu shaloi, Y gaw yield ngu re. Yield ngu gaw, anit na hkan hkyen, sumlut hkyen, hkam sharang ai. Roma laika daw kaba 5, daw kaji 8, Hpilipi laika daw kaba 2, daw kaji 5 hpe madat dat yu shaloi gaw, Hkristu Yesu hta rawng ai myit nan, nanhte hta mung rawng nga mu ga, rawng nga myit ga. Yield ngu gaw hkam sharang. Dai, anhte kadai wa hkam sharang lu kun, na gaw nga ni? Anhte Mungdum ni gaw tamra hkam sharang lu hpe mu ai. Ngai sai hkawng ni ram da, anhte kaw na pru mat wa, garan pru mat wa ni, amyu myu nga, anhte hpe amyu myu nga, matsa hte ba gaw, matsa. Dai gaw, matsa hkrum sha pyi gaw, hkrum hkrum wa rai. Amyu myu matsa, amyu myu nga matsa. Rai tim, shanhte ntsa, anhte gaw matsa ngu n mu ya, oh, chye na na rai nga ma, ndai ni chye na na rai nga ma, ngu ra dat ya. Dai majaw gaw, Yesu Hkristu kaw rawng ai myit rawng jang gaw, manang ni matsa timung, timse dum ya nga ngu hkam la. Ngai kalang matsun tsun re. Mu ngai mung, nawku jawm a hpung kawng si member ni grai galaw wa sai, ngai, asuya magam nang bum nga yang grai galaw wa sai wa. Nga yang, ai, hpung shata ni grai shatan ni law, grai shatan ni law, grai jawm ai. Ai, shatan ni law, ngai ma law, ngai law. Ya ngai hpung up shara galaw na, hpung shara galaw na rai sai nga yang, dai ni kaw na gaw ngai gaw hpung sha yawng a shatan n hkan hkrup sha na wa rai nga ai, ngu na hpe tau hkau na chye ai majaw, hpa zawn lu hkam ai. Moi anhte majaw gaw, church council kaw rawng yaw ya majaw gaw, sara ni hpe amyu myu shatan ai hpung masha ni, ya nanhte ngai hpe grai shatan na re. Ya yu timung gaw kaja hku mu yang hpe mu na nga, i rai, ngai hpe yu yang kaja hku mu hpe mu na, shawng mu na nga, hpa baw shawng mu na ta? Mara mu na nga, hpaw yang gaw, mara mu na nga. ran ai hte nu, hte sha na, dare rau hkintit si, kaba si, wa yaw kaja hkum wa. Anhte kaja hkum wa e. Ngai hpe yu na, ngai hpe yu na, shawng mung na, hpa baw shawng mung na ta? Mara shawng na. Sara nang gaw dare ram kaba gaw, hpa baw hte nu, hte sha na dare ram kaba, tu tu n nga ni, nalung n nga ni, galoi si na ta? Hpa baw sha mu rai? Masha gaw kaja mu ya, hpa baw, hpa baw da? Mara sha mu gaw. Dai majaw Yesu Hkristu gaw rawng ai myit nanhte hta mung hpa baw rai ta? Rawng nga mu, Mahtu hta mung rawng nga mu, rai. Ramrep hta mung rawng nga mu, rai. Dai majaw gaw, anhte gaw Yesu Hkristu hta rawng ai myit rawng nga jang, hkam sharang na, n hkam sharang na? Hkam sharang na rai nga le, manawng a bye ai, htawk ai, hti de rai timung, shanhte n chye mara, hpe raw ya rit pa e yu. Mara galaw wa ntsa mara n mu jang, shanhte mara n lu ai. Dai majaw ngai hpe galaw ni a ntsa e ngai mara n mu majaw, shanhte mara hpe rai n lu ai. Ngai majaw n gyit hkrang ga ai majaw, okay. Dai hku n gyit hkrang ai ya gaw, shanhte mahtang a hpe wa tawng ban ai, okay rai taw nga ai. Hpa na shanhte matsa matsa ra, hta hta ra, shanhte hkrai shanhte a rai ta? Wa tawng gaw, ma ni na a she, hkun tsin ya shing shanhte nabawng bai wa she ya re, wa tawng ban nga ai. Yesu Hkristu hta rawng ai myit anhte rawng ra ai. Ngai wan dai Wunzum Rawt Jat nawku hpung 12 ning galaw wa sai re majaw, Wunzum Rawt Jat nawku hpung nnan galaw wa na matsa hkum sha. Hpung sha ni matsa amyu myu nga, amyu myu nga kai hkam sha. Rai timung, dai matsa magang ngai pra magang rai jaw, shanhte hpe ngai hpa n tsun. Oh, rai, n chye na. N chye na rai nga, nang ngai mung, dahku nga yang, nkau mung, biyu nsai, bu bai nga wa rai. Ya ndai gaw, Y rai sai. Y ya hpang e, E re, New Year, YEA hpa rai. E ya la gaw hpa baw ta nga na gaw. Edification ngu rai, E a mying gaw edification. Gaw gap ai ngu na. Gaw gap ai. Dai ni anhte a asak hkrung lam ni hpe gaw gap ai. 1 Korinhtu daw kaba 1 kaji 8 hta, anhte a Madu Yesu Hkristu a nhtoi e mung, mara shagun shara n nga hkra, shi nanhte hpe shangang shakang nga marin dai. Yu. 1 Petru daw kaba 1 daw 15 hpe hti ga, dai rai ai majaw, nanhte mung tintin larau ladau rai nga let, nanhte a kamsham ai myit hta san seng ai marai a shaja nga mu. Gara hta gaw gap ra ai nga jang, dai Madu Yesu Hkristu hta anhte hpa rai ta? Dai ni anhte asak hkrung lam ni hpe anhte gaw gaw gap yang wa sai. Lat awng a asak hkrung lam hpe lat awng gaw gaw gap yang wa sai. Law malawng a hpa baw ta nga yang, nye a asak hkrung lam ngai gaw gaw gap na gaw, nga sara ni law ring lu. Anhte a asak hkrung lam ni hpe kadai gaw gaw gap rai ta? Yesu Hkristu. Yesu Hkristu gaw nye a npawt nhpang re. Yesu Hkristu gaw nye a makam masham a npawt nhpang re, ngu ai n hkap la ai ni yawng gaw, hka leng, htaw pang dai hta leng wa shaloi, dawng mat ai, zai pru jang e, gap ai, nta hte hkap rai. Dai ni anhte kadai gaw gaw gap ai? Yesu Hkristu hta gaw gap ai. Makam masham a npawt nhpang Yesu Hkristu ngu gaw anhte gaw gap ai. Nye a makam masham a npawt nhpang ngai n re, Yesu. Nye a makam masham a npawt nhpang gaw ngai n re, Yesu Hkristu mungga e. Shaloi she ngai n kadaw. Dai majaw dai ni anhte grai ahkyak ai. Dai Madu Yesu Hkristu hta anhte hkungga na matu. Ya, A ya lam na tsun ai, A gaw anointing nga ai. A gaw anointing. Yawshu laika, daw kaba 84 hta rawng ai, dai sha na 1 Yawhan daw kaba 2 daw kaji 20 hta mung anhte rawng ai hpe hti yu ga, nanhte mahtang gaw, dai chyoi pra ai Wenyi kaw na nga, namman chya ya ai chyeju hpe hkam la lu myit dai rai nna, yawng mayawng hte hpe chye lu myit dai. Dai ni anhte Yesu Hkristu hpe kam ai re majaw, chyoi pra ai Wenyi anhte hpe namman chya. Dai ni nanhte yawng hkra, kaja wa Yesu Hkristu hpe kam ai rai yang, Yesu Hkristu a marang e dai chyoi pra ai Wenyi gaw nanhte hpe namman chya ya na hte, ara rai sa, ndai gaw Karai Kasang tsawra ai kasha lam awng rai sai. Chyoi pra ai Wenyi gaw n tau ya, tau. Dai majaw, dai ni anhte gaw namman chya hkam ai ni re, Chyum laika gaw dai hku tsun ai. Yesu Hkristu hpe kamsham ai ni gaw namman chya hkam ai ni re, nang chya hkam sai. Majoi a n chya ya gaw, Karai Kasang gaw anya n rai, kai le wa ai, kai n kam ai, anhte na grau le na Karai Kasang galaw re lu. Dai Karai Kasang hpe anhte hpa rai ta, nsu wa wa re. Karai Kasang na grau lu le hpa rai ta, galaw wa wa re. Dai kai sadi ta. Masha gaw, hkum sha nga namsi sha kaw na lu le galaw mayu ai myit masin dai kaw na lu le, lu le hpaji ndai kaw na lu le. Dai majaw gaw, dai ni anhte Karai Kasang a lata na kadai man n lawt ai. Dai ni mungkan masha hpan da mada yawng Karai Kasang a lata na lawt na zawn hkum shadu na mung n lawt ai. Jahkring ni mungkan ga ntsa hprawng hprawng lu na re, lawt lu masha kadai ma rai ta? N nga ai. N nga ai. Chyum laika gaw dai hku tsun da ai. Dai majaw anhte namman jaw hkrum ai ni, dai ni anhte re ai. Dai namman jaw hkrum ai ni a asak hkrung lam e mada yu, Yesu Hkristu a namman jaw hkrum ai, Dawi namman jaw hkrum ai, kaja ai ni, n kaja ai ni mung nga, namman jaw hkrum nang kaja shaw yu, Karai Kasang n mala kabai gaw, dai hku. Dai ni anhte gaw Yesu Hkristu a marang e Karai Kasang a namman jaw hkrum ai Karai Kasang sha ni re. Ngu na nang hkam la yin la u le, shaloi jang nang n kaja bungli nang hkam la sa. Ya gaw dai hku n hta nang dat da ai, na hkum hpe nang ap rai na, dat da ai. Grai naw, n gaw mi naw, hkrup yu ga, ndai wa ngai naw yaw na, Mara raw sa tawng ban ngut sai ya, KBC ngu ga, mara raw sa tawng ban ngut sai masha ni hpe, ndai wa gaw, naw mara naw ntsin da ra naw, nga hpung masha ni naw rawng yang, n rai, dai gaw, dai wa gaw, Karai Kasang gara hku chye na byin chye, dai sadi ga re lu. Nang wa tawng ban ngut sai ni hpe anhte bai nhtang mara la, action la, law ga, dai wa gaw, dai wa gaw rai na, nga wora ni mara dai gaw ra rai na, dai sadi ga. Kalang mi anhte mara raw myit kashin ngut sai ni hpe mara hpung man shagun, mara hpung man mu. Dai sadi ga, anhte wun tsun hkra jang, na hpung sadi ga dai. Dai kaya, law la sai anhte hpe chyang nga ga rai nga. Mara raw ngut sai ngut ai, ndai gaw nga tip machyi chyi mu gaw nga gaw le, n di ga, di ni gaw du na, kalang mi mara raw ngut sai nga yang gaw, anhte finish. Mara hpe hpa rai ta? Masin sa. Dai majaw anhte Karai Kasang man e lu le n rai lu ai. Nang raw ya sai nga na mada, yin na n raw zam, n raw zam, hkum di na, yaw na ra Karai Kasang. Dai hpe sadi ga. Dai ni anhte hpung tsun rai jang, nawku hpung e Karai Kasang chyam ai de re. Nang ni wa dawm ma sai hpe, anhte mara bai shagun jang, dai mara dai nang ra ai. Sadi ga. Jahtum na hpa gaw da nga yang, repentant, real repentant ngu ai. Tengman ai myit malai. Dai ni anhte ndai zawn zawn re, ndai Shaning nnan hta tengman ai myit malai de n wa yang, hpaw di na rai. 2 Petru 2:25 hta, kaning rai nme law, nanhte nlang hte sagu zawn lam dam mat manit dai mung, ya gaw, dai sagu rem wa hte nanhte a myit masin e hpung up wa hpang de nhtang wa manit dai. Dai ni anhte Yesu Hkristu hpang de wa sai, Yesu Hkristu hpang de wa sai, myit malai hte wa sai ni gaw, myit malai hpe bai nhtang dan di kau ni n rai na matu hpe, tengman ai myit malai hpe anhte Ga Shagawp ai ga daw kaba 83 hta mung tsun da ai. Anhte madun ai, hkam la ai, yin la ai, gang kau ai lam rai nga ai. Hpaw pya gun sha tsun e yang, dai ni anhte gaw hkam la ai, yin la ai, gang kau ai, hkam la, yin la na matut galaw ai. Hpaw pya gun sha tsun e yang ai hta san lu ai. Dai ni anhte Hkristan ni gaw hkam la ai, yin la ai, ngu jang gaw, bai matut galaw. Shaning nnan hta wa tawng wa na, bai matut galaw. Dai hpe Hkristan, dai hpe New Year nga nga n tsun ai. Ya New Year, New Man nga hpe ngai lachyum shapraw wa ya, a rai sai. Ndai lam e, langai, lahkawng, masum, mali, manga, kru, sanit, ndai lam sanit, ndai gaw dai ni anhte hpe masha nnan n chye ai. New Year ngu ai a lachyum grai hkra ai. Ndai lam sanit hte anhte sa wa ga nga jang, dai ning tup kaw na shaman chyeju lu gaw, shaning htum du hkra sha n re ai yaw, nang si wa du hkra sha n re ai yaw, htu hta ni hta na asak du hkra naw lu na, yawng a ntsa Karai Kasang shaman chyeju jaw ga.